Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пукравра кӗркуннепе хӗл тӗл пулаҫҫӗ тенӗ. Паянхи ҫанталӑка пула хӗл мӗнле пулассине палӑртма пулать-мӗн. Ку асамлӑх ыркӑмӑллӑх фончӗ Шупашкарти Анастасия Трофимовӑна 120 пин тенкӗлӗх кӳме парнеленӗ. Кӑҫал тата тепӗр ҫул 425 нумай хваттерлӗ ҫурта юсамалла. Ҫакна валли 600 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Республикӑри тӑхӑр пӗлӳ ҫурчӗ чи лайӑх 500 шкул йышне кӗнӗ. Ялти вӗрентӳ учрежденийӗсем те хӑйсен рейтингне ӳстернӗ. 200 шкул йышӗнче 12 заведени. Вӑл шутра Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш, Тӑвай, Муркаш, Вӑрнарти пӗрремӗш тата иккӗмӗш, Елчӗк, Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа, Кӳкеҫ, Элӗк, Пӑрачкав, Комсомольскинчи иккӗмӗш шкулсем. Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн ларӑвне уҫнӑ май ҫак вӗрентӳ учрежденийӗсен ертӳҫисене, вӗрентекенӗсене тав турӗ. Унта хускатнӑ ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Ӗнер Раҫҫей Правительствинче регионсене укҫа-тенкӗ енчен пулӑшмалли майсене сӳтсе явнӑ. Чӑваш Ен кӑҫал 5 миллиард ытла бюджет кредичӗ илнӗ. Унпа коммерци кредичӗсене саплаштарнӑ. Хысна кивҫенӗ ноль тулли те пӗрре вуннӑмӗш процентпа танлашать. Ҫапла майпа 336 миллион тенкӗ перекетлеме май килӗ. Министрсен кабинечӗ районти хӑш-пӗр ЗАГСсене хуларисемпе пӗрлештерме йышӑнчӗ. Ку Канаш, Улатӑр тата Ҫӗмӗрле районӗсене пырса тивет. Ҫапла майпа пӗр миллион ытла бюджет укҫи перекетленӗ. Ларура ҫавӑн пекех республика экономикин малашлӑхне пӑхса тухрӗҫ. 2030-мӗш ҫулчченхи планра, паллах, мӗнпур кӑтартӑва шута илме ҫук. Кризис пулассине те пӗлеймен. Анчах вӑл экономикӑн тӗп ҫул-йӗрне палӑртма май парать. Промышленноҫ производстви ҫак тапхӑрта икӗ хут ҫурӑ ӳсмелле, инвестицисем пӗр хут ҫурӑ ытларах пулмалла, шалу та икӗ хут хӑпарӗ. Вӑтӑрмӗш ҫулччен вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ тата кӑштах ӳсмелле, вилекенсен йышӗ вара 15% чакмалла. Министерство тата ведомство ертӳҫисем ҫурт-йӗре тӗпрен юсамалли программа мӗнле пурнӑҫланнине те тишкерчӗҫ. Кӑҫал тата тепӗр ҫул 425 нумай хваттерлӗ ҫурта юсамалла. Ҫакна валли 600 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев ҫак самантра хӑш ҫуртсене юсанине кашниех пӗлме пултартӑр терӗ. Унсӑр пуҫне графике йӗркеленӗ чухне юсавшӑн вӑхӑтра тӳлекенсен шухӑшне шута илме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Ялта йӗркеллӗ пулсан ҫӗршыв пуян. Ҫак шухӑша тӗпе хурса 2016 ҫулта ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ иртет. Паянтан ӑна халалласа викторина пуҫарнӑ. 2016 ҫулта иртекен ял хуҫалӑх ҫыравӗ ҫинчен Раҫҫейре анлӑрах пӗлтерме тӗрлӗ конкурссем, викторинӑсем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри ҫак кунсенче пуҫланчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене укҫа парса чыслама палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та 18 ҫул тултарнисен сайтра регистрациленмелле. Эрнери кашни юнкун вунӑ сехетре викторина пайра ыйтусем пулӗҫ. Вӗсем ҫав кунах 18 сехет те 25 минутра Раҫҫей радиоэфирӗнчи Ҫырав чӑнлӑхӗ программӑра тухӗҫ. Ҫӗнтерес тесен пуринчен те маларах кӑткӑс ыйтӑва тӑватӑ кун хушшинче тӗрӗс тата анлӑ хурав памалла. Викторина йӗрки ҫинчен тата ытларах Раҫҫей ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ 2016 пресс-центр социаллӑ сетьсенче вырнаҫтаракан материалсенче пӗлме пулать. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов ертсе пынипе тӗп редактор кунӗ иртрӗ. Ун ӗҫне республикӑри тата районсенчи хаҫатсен тӗп редакторӗсем хутшӑнчӗҫ. Тӗлпулу хаваслӑ самантран пуҫланчӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацин министрӗ Александр Иванов Хисеп хучӗсемпе, Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче наци телевиденийӗн режиссерӗ Екатерина Лапина, Расим Мухаметов оператор, Елизавета Зайцева редактор тата Тӑван радио продюсерӗ Надежда Андреева. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн директор ҫумӗ Маргарита Гартфельдер республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне тивӗҫрӗ. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче паян ҫӗр-ҫӗр ҫын тӑрӑшать. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Уява пухӑннисене хӑйсене шанса панӑ ӗҫе малашне те чыслӑн пурнӑҫлама, республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма ӑнӑҫу сунчӗҫ. Редактор кунӗнче тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Хаҫат дизайнӗ, вӗсене лайӑхлатмалли мелсем, чун апачӗн тиражӗпе содержанийӗ пирки те анлӑ калаҫу пулчӗ. Паян православи тӗнне ӗненекенсемшӗн кӗрхи тӗп уяв Пукрав. Ӑна 910-мӗш ҫултах паллӑ тума пуҫланӑ. Ун чухне Иерусалимри пӗр чиркӳре кӗлӗ вӑхӑтӗнче Турӑ Амӑшӗ ӗненекенсене тӗрлӗ усал-тӗселтен, ҫылӑхсенчен сирсе ярас тӗлӗшпе хӑйӗн шурӑ пӗркенчӗкӗпе витнӗ. Паян пур чиркӳре те кӗлӗ иртрӗ. Шупашкарти Пукравпа Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗнче халӑх ирех чылай пуҫтарӑнчӗ. Кӗлле Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава ертсе пычӗ. Ҫак. Ҫак кун таса Турра асӑнса ҫурта ҫутмалла. Вӑл ҫемьере, юратура, сывлӑхра ӑнӑҫупа ҫирӗплӗх кӳрет. Пукрав кунӗнче качча каяс кӑмӑллӑ хӗрсен чиркӗве ҫитмелле, мӑшӑрлантарма ыйтмалла. Ӗлӗк-авал Пукрав кунӗнче пулас мӑшӑр кам пулассине пӗлме хӗрсем юмӑҫ янӑ. Ҫак кун таса Турра тилмӗрсе ыйтсан вӑл ҫитес ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе сире хӑйӗн пӗркенчӗкӗпе сырса илӗ, хӳтлӗхре пулатӑр. Пукрав кунӗ тӗрлӗ сӑнавсемпе пуян. Ҫак кун мӗнле, хӗл те ҫапла пулать тенӗ ватӑсем. Ҫанталӑк уяр пулсан кӗркунне вӑраха тӑсӑлӗ. Хурт-хӑмӑр ӑстисем сӑнанӑ тӑрӑх вара Пукрав кунӗнче ҫумӑр ҫусан ҫитес ҫул пыл тухӑҫӗпе савӑнтарӗ. Республикӑра вирус инфекцийӗпе чирлекенсен йышӗ сахалланнӑ. Ултӑ яхӑн ҫын тухтӑр патне килнӗ. Ача садне ҫӳрекенсемпе шкулта вӗренекенсене вакцина тума пуҫланӑ. Вӑхӑтра ҫак ӗҫе пурнӑҫлани усси пур теҫҫӗ тухтӑрсем. Роспотребнадзор палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн иккӗмӗш ҫурринче эпидеми вӑй илет. Ҫавӑнпа та халь ҫине тӑрса вакцина тутарма сӗнеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан ҫамрӑксем иммунитета ҫирӗплетме васкамаҫҫӗ. Илсе килнӗ вакцинӑпа усӑ куракансен йышӗ 44% ҫеҫ. Ҫитӗннисене укол тума пуҫламан-ха. Ку ӗҫе тухтӑрсем юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫӑнаҫҫӗ. Паян Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль уҫӑлчӗ. Театр ӗҫченӗсем сусӑр ачасемпе ӗҫленӗ май ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне те аталантараҫҫӗ. Фестиваль кашни ҫул аталанса пырать. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, унӑн тӗп тӗллевӗ – сывлӑх енчен хавшак ҫынсене хӑйсене ыттисемпе пӗр тан туйма майсем тӑвасси. Хӑйне евӗрлӗ ачасем мӗн пӗчӗкренех хӑйсене нихӑш енчен те хӗсӗк ан туйччӑр, пулӑшӑва вӑхӑтра илсе тӑччӑр тесе пукане театрӗн ӗҫченӗсем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Германири драматург Арнольд Бродичанский сывлӑх енчен хавшак ачасене пулӑшас тӗллевпе аутизмпа чирлекенсемпе кӑсӑкланма пуҫланӑ, вӗсемпе мӗнле ӗҫлемеллине мастер-класс хатӗрленӗ. Ҫак фестивале йӗркелени, ман шутпа, пирӗн Чӑваш Республикинче, Шупашкар хулинче пӗтӗм Раҫҫейпе тӗлӗнсе каймалла пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Ахаль кӑна пӑхрӑмӑр ҫакӑнта ачасем выступлени вӗт чуна тавӑрса кӑлараҫҫӗ йӑлтах, савӑнтараҫҫӗ, хурлантараҫҫӗ. Мӗнле вӗсем ҫав кӗвӗ ҫемьене кӗрсе кайса мӗнле ӗҫлеҫҫӗ юратса, вӗт ҫав мар-и вӗсене сывлӑхлӑ пулма пулӑшаканни. Ачасене савӑнӑҫ кӳрес тесе артистсем театрсенче ҫеҫ мар, онкологи центрӗнче, республикӑри ача-пӑча клиника больницинче, коррекци интернат шкулӗнче, сывлӑх енчен хавшак ачасен килӗсене, ҫула ҫитмен реабилитаци центрӗсене ҫитсе спектакльсем кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Ҫӗнӗ, ҫӑмӑл тата меллӗ. Ҫакӑн пек парне пирки ӗмӗтленнӗ те Трофимовсен ҫемйи. Шупашкарта пурӑнакан сусӑр хӗрачана ку асамлӑх ыркӑмӑллӑх фончӗ 120 пин тенкӗ тӑракан кӳме парнелерӗ. Манӑн пӗчӗк пирӗшти тесе чӗнет хӑйӗн 13 ҫулхи хӗр пӗрчине Татьяна Путилова. Анастасийӑн сывлӑхӗ мӗн пӗчӗкренех хавшак. Хусканупа тӗрев аппарачӗ ӗҫлемест ун. Хӑй тӗллӗн вӑл ларма та, пуҫне тытма та, калаҫма та пултараймасть. Тӑванӗсем май килнӗ таран ачан пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тӑрӑшаҫҫӗ. Кристина йӑмӑкӗ Настьӑна флейта каласа савӑнтарать. Музыка инструменчӗн сассине илтсенех хӗр пӗрчин сӑнӗ савӑнӑҫпа ҫиҫет, пичӗ ҫинче йӑл кулӑ вӗлкӗшет. Урама тухасси халиччен вӗсемшӗн пысӑк чӑрмав пулнӑ. Кивӗ кӳме уҫӑлма тухма меллӗ мар. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пулӑшу ыйтма амӑшӗ Татьяна ача прависемпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Вячеслав Парафинов патне тухнӑ. Анастасипе амӑшне пулӑшма эпир «Это чудо» фонда ыйтрӑмӑр. Это чудо фондӑн руководителӗ Татьяна Александровна килӗшрӗ. И паян эпир Анастасия валли коляска, это чудо фонд Анастасии валли 120 пин тенкӗ ытла тӑракан коляска, уна майлӑ коляска вот илсе килчӗҫ. Икӗ ҫул хушшинче ку асамлӑх ыркӑмӑллӑх фончӗ пирӗн республикӑра пурӑнакан пилӗк ачана 2 миллион ытла тенкӗлӗх пулӑшу кӳнӗ. Халӗ ҫын йышши кӳмепе Настьӑна уҫӑлма тухма та, ун ҫинче ҫывӑрма та, апатланма та меллӗ пулать. Хӗр пӗрчипе пӗрле парнешӗн тӑванӗсем те чунтан савӑннӑ. Эпир ҫак коляскӑшӑн питех пурте хӗпӗртерӗмӗр. У нас Таҫҫи тоже питӗ радуется. Питӗ, ну, хӗпӗртерӗмӗр. Тавтапуҫ сире. Пит доволен эпир халь ҫак коляскӑшӑн. Ырӑ кӑмӑллӑ, хастар ҫынсем пӗр чӑмӑра пухӑнса чирлисене пулӑшни Настьӑн ҫемйишӗн чӑннипех те асамлӑх. Ку ӗҫе вара кашниех хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Паллӑ чӑваш драматургӗ Николай Терентьев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче астӑвӑм каҫӗ иртрӗ. Тӗлпулӑва драматург пултарулӑхне кӑмӑллакансем, тӑванӗсемпе юлташӗсем пухӑнчӗҫ. Николай Терентьев Канаш районӗнчи Кашнаруй ялӗнче кун ҫути курнӑ. Луначарский ячӗллӗ театр институтӗнче чӑваш студине пӗтерсен малалла Чӑваш педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Николай Терентьев ал ытла пьеса тата сценари ҫырнӑ. Хӑй те тӑлмачӑ пулнӑ май вырӑс классикне тата совет драматургине чӑвашла куҫарнӑ. Унӑн сӑнарӗсем питӗ уҫӑмлӑ. Вӑл ҫемьешӗн мӗнле ҫын пулнӑ? Ҫемьешӗн питӗ ачасен ҫав тери юратнӑ. Ну, вӑл ытларах халӑхшӑн пурӑннӑ, театршӑн пурӑннӑ. Килте пурӑннӑ, сайра пурӑннӑ. Яланах гастрольсенче ҫӳренӗ. Колхозсенче ҫӳренӗ. Сайра хутра ҫулталӑкра ҫур ҫул килте пулни вӑл пулман-и? Яланах вӑл творчество ҫурчӗсенче канма ҫӳренӗ, сывалма ҫӳренӗ. Тӗлпулӑва драматургӑн ҫывӑх юлташӗ Иван Христофоров та хутшӑнчӗ, ҫыравҫӑн юратнӑ юррине шӑрантарчӗ. Анне кӑмӑлне эпир кайсан Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Андрей Спиридонов. Эпир кайсан Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.